valitsus siis otsustas eraldada omandireformi reservfondist raha Estonian Airile kuni 8,3 miljonit eurot. See raha eraldus vormistatakse laenuna, kuna niimoodi nõuavad Euroopa Liidu riigiabi reeglid. Me oleme alustanud konsultatsioone Euroopa Komisjoni konkurentsidirektoraadiga. Me teame seda, ja see on ka avalikusele teada, et ettevõte vajab ühtepidi restruktureerimist, aga teistmoodi ta vajab ka kapitalimakset. Sellise kapitali investeeringu tegemiseks on vajalik Euroopa Komisjoni konkurentsidirektoraadi eelnev luba. Tänase otsuse aluseks on ettevõtte poolne taotlus just perioodiga siis kuni võimaliku riigiabi saamiseni, võimalik rahaliste vahendite olemasolu, et ettevõtte saaks tegutseda. See 8,3 miljonit eurot ei saa ettevõtte kohe, vaid valitsus sõlmib küll laenulepingu ettevõttega, kuid igakordne laenumakse nõuab täiendavalt valitsuse nõusolekut. Koheselt saab ettevõtte 793 000 eurot. Jaanuari, veebruari ja sealt edasi võimalikud siis maksed, need samuti me siis igakordselt anname nõusoleku lihtsalt selleks, et veenduda, et selleks, et ettevõtte saaks sellisel nii-öelda restruktureerimise eelsel perioodil tegutseda, et tal oleks piisav rahaliste vahendite hulk oma kohustuste täitmiseks, rääkimata selleks, et mingid lennuühendused ei katkeks, siis selline nii-öelda laenu ressurss on siis ettevõttel põhimõtteliselt võimalik kasutada.